Pinapalabas. Nagduma ti ugali dagiti singin ag Gringo ken Rafael. Napakumbaba ken natanang agsarsarita ni Rafael. Idinto tamay samot abarumbado ken palangguad ni Gringo. Natangsit ni Gringo iti panagsangod aki ni Rafael. Kinabil na adagos daytoy. Gapo iti panangibaga ng agpada da iti karbangan iti Hacienda Gabriel. Papapanawan ni Gringo ngem imbaga ni Rafael asan a pumanaw iti Hacienda. Gapo ta kayat ni Gringo amarambakan ti kasangay na. Nagpaisalog kini Luciano iti maparti abaka. Aduma ti maragsakan kadag iti Manalon. Ket napanti daduma iti Villa. Tapno tumulong da iti panakaisagana ti maangay a parambak. Kabayatan na. Malidayan mat ni Julia. Gaputa sana kayat ni Rafael arambakan mat ti kasangay na. Pinaisubli ni Rafael dagiti baka ngayon salog mat ni Luciano para iti panagkasangay na. Itagagayem at tuyin tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Siyak ti pagpagam-agamrod bakit Pedrita? Oray ka, anaw. Talaga abastos ka, Idita. Bakit Pedrita kun kunamla kanya kon? Idinto taadayo nga inauna ak ngamsi ka. Tanya ti kayat mo ayawag kukan ka. Senyora? Agraraman ka na. Di ka agipulagid. Tasika ti agdadata nga agraraman. Nito! Ibatang titakyag ko. Naglaing ka namang kabil iti asawak. Agbibisin kayong agasawa. Napapanaw kayon ditoy, ngam nagsubli kayo pailang. Siguro, awan makan yun, anya. Adaywan na kami, Idita. Ado ti rumbang nga si kaswam. Tumulong ka iti trabaho. Addan to aldaw yo. Benito. Hey. Dayjay nga Idita ti agbalin alapod iti panagsublita ditoy. Wine. Ngambay Saan na nakaskas daaw no apay akas jemet ti ugali ni Gringo. Ta iso tinangpadakal. Iso ti tinulad ni Gringo. Senyorito Gringo. Aday bagam bakit Pedrita? Agpadadakan ni Idita iti awak kanyak. Imasidag kakasladay bagam. Ang mapayadi kag tagari. Ako damagakla ko man no anya ti maaramid. Iti panagkasangay mo no bigat. Anya? Damagam no anya ti maaramid. Natural. Agraragsak tayo. Danggayan dak nga agragsak ken agselebrar. Agpenek kayo nga agsida iti karne. Amang no kayat mo mapanawisan ni Benito ti Cora Parroco iti ilay. Tamang misan to dito Villa. Anya? Saan anapasyaman day di papayo idi na ipumpon. Anya? Amang no kayat mo ti agpamisa dito Villa, senyorito. Balin mat? Ibaga ka di kan Benito, tamapan na ibaga kan ni Apo Paday. Tamasapa nga umay dito Villa, inton bigat. Sige. Payabak nga rod no asino man ti Cora Parroco ditoy. Baunam nga rod nila kay Benito. Tamapan na bagaan ti padi. Ala, isagana yo dagiti nginginaan a pinggan kada malukong. Isunto ti maramat a panganan dagiti kang runaan a bisita. Ugasan nyo ket punasan nyo iti nalinis a lupot. Nakataptapokan a nakadulin di estante. Asino ka di dagiti kang runaan a bisita inton bigat, nana? Anyat awag mo kanyak. Nana? Ha? Senyora ko lang kanyak. Tasyak ti pan nakainan ni Gringo nga amuyo. Ha? Apay akita anak iti kasta. Senyora ti awag yo kanyak. Nalawag? Wow. Da kayo amin a babae. Awagan dak iti senyora.
Senyoray, dita? Didak ipatas kada kayo ababawnan. Palpalamutan da kayo laang dito'y Hacienda Gabriel. Iso nga agtulnog kayo kada kami. Makumi kung ti amin. Madlaw nga ipakita daman ti kinaman nagtulnog na kanyak nga amo da. Mapanakiti ko sila. Kita ko niya mater aramidin na kita aday jay. Napanan nila kay Pedrito di Pueblo. Bagta na lagip na tinagaramid iti surat para iti mayor. Kat sabay ko matapat ganat ti awis ka. Kaya't ko makampan mo dagiti opisyal nito eh. Ano ti rumba nga masursurok tat may patungpal ko ti amin na kayat ko. Binig nga tutubo pa ba iti dalita ko sila. Kasadarak na tada kita. Oh, nakita dakon. Nagulimagtan. Taga-Hacienda kayo amin? Damdamagat no taga dito'y kayo amin. Apay adi kay agsaw? Uwan, senyorito. Kaya't ko mamuan tinagan nyo. Siga, anya tinagan mo? Siyak ni Biryang, senyorito. Madlaw at agaw-away kay amin. Hala, ituloy yung teraramido nyo. Ho! Makitak dito iti aglawlaw ti Villa Gabriel. Apag iso amatan awan ti aglawlaw ti Villa. Talaga nga ado ti tawi jayen. Agsagsaga na da para inton bigat. Oray di na kaya't makita ti kasingin ko. Mapanak to di tayo inton bigat. Makipagrambakak mata. Ho! Oops! Pag-arabak pa ito'y kabalyok dito'y. Agpalabasak pa iti oras dito'y turod. Apag iso, tanapariir dito'y. Kumusta kayo, Nana Pedrita? Kastoy. Kasla, kaano la dayday? Ngamita, sa balin arupa ti makita iti Villa. Huwin garod. Kat sapay ko pata natalina ayon ti Hacienda. Kuma, Nana, makita kat nakarkaron samot ariribo. Anya? Nakita yung matan, nagsubli dagiti singin, di dan samot makapagdun na. Wan, makitak mo't day ta problema. Gagangay day ta nagin na dayuda. Ken nagdumama ti kanawidan adinakkelanda. Dakkel tinagdumaan da, Nana. Gamrod ni Idita. Kat day ta tinaisuro na kanigring ko nga ugalay. Day tamot tinadlaw ko kini manang idita. Manang kuntaway. Agasam day jay nga inaramid na. Pinadakkel da ni Gringaw at ammo jay ubeng kat iso ti pudno nga inana. Nga iso kat anak na kan ni Don Esteban. Huwin nga raw. Nagala sa panunutan. Kat day jay lakit diti maisa aginora ni Gringaw. Iso adinan san kayat nga awagan iti nanang. Kasta? Yaya kano ni Idita. Ay, huwin. Kasta talaga ti banagnan. Ngam no sinaya at nalangata ti aramid na. Saan akas jay siguro ti ibaga ni Gringaw. Tauray di makkaladakas ti ugali na. Mamati ak nga adapay matlaki na imbag. Anabate iti kaunggan ti puso na. Nagasat apa nagkasangay mo, Senyorito Gringaw? Nagyama na. Naragsak apa nagkasangay mo, ana. Saan? Di na parang. Saan nga usukan ng tinasta? Sige. Nagyama na kita kablaw mo. Gringo,
Di mo ipapan nga espesyal ka dito Villa, Yaya Edita. Sige, kita no anya mati maitulong mo kada kiti trabaho. Panawan nak dito yan. Sige. Kagurak ni Nanang Edita. Jakmat kat diyan mo. No anya tiga po nakas jating bagbaga na kanya. Binalikog nak iti unos ti dandan ni 20 atawan. Bastardo akti ama. Tagayan. Dakkel abidto tinaramid na. Inya dayunak iti karbangak ngagtawid iti Villa Gabriel. Senyorita, at nandag iti bisita naggapu ijay ilay. Nasaya, sige. Sabdon tayo dan. At danda apo mayor kandag iti daddo mga empleyado ijay presidensya. Uy, hala, agkuyog tango masidag kadakwada. Gayem magti mayor kandag iti pulis. Dakil to ti maitulong kanyak dagitang opisyal ti ili. Ha, sinabat ni Gringo dagi jay sumungat anak kadisente. Ha, inalamanan na ita. Opisyal lakit titiili dagita. Dayawag ni Gringo. Amunan dar aramidan. Anyan. Apay akaguran akmatan. Sa bagay, madijay naramit ko. Di na ka di mausig asyak tinang padakkalkan ko na. Utang na kanyak tibiyag na no panunutan na dayta. At dadimtang anak kakabalyo. Dayayan, dinis sa agan ng ti kabalyo na. Kat imbaod na iti puunti kayo iti ikit ti kalsada. Adan ni Rafael? Ha, ti kasingin ni Gringo. Iso ka di jay dimtang Luciano. Wan, sa batak. Imayan dito'y bilya dita. Tsak pa'y naasit kan anaipag. Iso ajak amo tirupa na. Makitak itan i Diyos to. Asino nga ta tinatataer kadakwada kan Gringo. Agyaman ta, imay kamot lang, Rafael. Talaga nga umayak, Mang Luciano. Umay ko kablawan ti kasingin ko. Agkin na blaw kayo. Diyak amo no kablawan, nak. Ngam saan siguro? Damo pala pa nagsangumikit. Kaya't na ko napatayin. Kablawan naktukit nga tan. Nagduma kayo ito ugalay. Talaga kasta. Ta di ibilang akapsat. Isumday ta o masidig dito ayan ta. Huwag nagpaisa. Nasakit ti ikikita na. Rafael? Di ka madanagan, Mang Luciano. Awan maparnuay ariribok nga uray kasta ti kayat na mapasamak. Anya pa'y ti mapasamak iti daytoy apakasaritaan. Gagayem, di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!